Häerzlech wëllkomm zu enger neier Trailer Reaction. Den Arcane Teaser Trailer fir d'zweet Staffel ass eraus, déi kënne mer eis endlech ukucken. An mir gi jo an der Lescht e bësse verwinnt mat Videospill-Verfilmungen oder Verserierungen. Do kënnt jo lo eng no där anerer eraus, déi ëmmer besser gëtt. Also Last of Us hat mer jo scho gutt gefall, dann hate mer Fallout an wat een net vergiesse gouf, Arcane Staffel 1 war och scho ganz krass, mee natierlech stécht Arcane fillt sech elo net esou no Videospillverfilmung un, well League of Legends bitt der jo vum Spillen hier net esou vill Story, dat heescht dat ass relativ, jo also d'Serie gëtt der eben d'Background Story, awer Dat muss ee fairerweis soen, Netflix huet do wierklech erausgeballert, onwahrscheinlech. Ech sinn e risege Fan vun Arcane, grandios geschriwwen, grandiosen Artstyle a grandios inszenéiert. Also fir mech geet et, wat esou Animatiounsserien ugeet, bal net besser. An dann eben am Kontext zu dem Spill och nach, wat dem ganze Spill och nach méi Fleesch gëtt, fantastesch. An ech kann et kaum ofwaarden, dass mer eis elo Endlech den Teaser Trailer zu der zweeter Staffel ukucken an dowéinter gi mer lo mol direkt eran. Sou, auf geht's. Gëtt jo schonn, et gëtt jo schonn eng eng mega düster Stëmmung. Mir wësse jo de Schluss vun der Staffel 1, oder fir déi déi et wëssen, Schluss vun der Staffel 1 ass net esou positiv, léisst engem net mat esou engem happy Feeling zeréck. Dowéinter passt elo den Iwwergang jo schonn zimmlech gutt mat där düsterer Atmosphär. Mhm, mhm. Ja, iwwer den Artstyle brauch een net ze schwätzen, dat ass einfach krass. Witness the fin the final chapter? Kënnt do no keng méi? Dat mécht mech jo schon direkt traureg, kann jo net sinn. Oh, deet mer leed, dat ass dach, ech muss enke zréckgoen, ass dat, dat ass dach einfach en Dram, wéi dat ausgesäit, gell? An wann een dann ebe bedenkt, dass dat net nëmmen einfach nëmme gutt ausgesäit, mee och nach esou vill hannendru stécht, dat ass, oh. Mol enke kucken. Oh, gäile Shot. Moment. Ah, do sinn ech ze wäit zeréck gaang. Jo, kanns de sou als Wallpaper huelen. Krass. Ech hab Bock, ech hab richteg Bock. Ja, mir hunn en nach guer net gesinn. Ja, dat gëtt krass. Dee Werdegang vum Jinx ass einfach, ah, ass einfach krass, einfach krass. An et mécht mer elo schonn erëm direkt Bock, dass ech Staffel 1 nach eng Kéier wéilt kucken, einfach elo fir dann ab November um Stand ze sinn, wou dat Ganzt dann, wou se, wou mer nahtlos kënnen eriwwer goen, weess, fir dass mer iergendwéi, jo, d'Verbindung zu de Charakteren eng Kéier hikréien. Well, also dat ass mer wierklech am Gedächtnis bliwwen, wéi d'Jinx inszenéiert gëtt, de Wee vum klengen, vum, vum klenge Meedchen zum absolute Maniac, zum absoluten Antagonist, Joker-Style-méisseg. War einfach grandios inszenéiert an ech free mech, ech hoff wou si elo do geschriwwen hunn the final chapter, dass et mat Arcane awer elo net mat zwou Staffelen fäerdeg ass. Also gutt wann et dann auserzielt ass, ass jo eigentlech ok, géing ee jo eigentlech soen, gutt dann belooss et bei zwou Staffelen, awer ech ech wëll méi, méi, gebt mir mehr! Oder maat do no eppes am Valorant? Et weess een et net. Bon, dat war op jidde Fall mol den Teaser-Trailer. Do kënnt jo wahrscheinlech nach en Trailer. Vläit kucke mer eis jo deen dann och nach um Channel un oder am Stream. Mol kucke wéi mer dat maachen, well de Stream ass aktuell bei mir e bëssen e bësse vernoléissegt wéinst well vill ronderëm lass ass eben hei. Oder also wat heescht hei ronderëm lass ass, ne? Es gibt viel zu tun, ne? Et huet ee jo nach aner Saachen ze dinn, wéi ze streamen an Videoen opzehuelen an voilà. Vun dohier, dat ass vläit eng Geschicht fir eng aner Kéier, mee ass egal. Vun dohier war et dat och scho mat dëser Episod an dann gesi mer eis an enger nächster Trailer Reaction erëm oder an enger Filmréif, Film, Filmléift Review, huh, an an deem Sënn, bis dann, ciao!